Muri rwa rutonde rw'amazina agezweho uyu mwaka twongeye kugaruka ku rutonde rw'amazina y'abana b'abahungu nk'uko mwabidusavye, amazina 4 afatanye agezweho uyu mwaka. Urutonde rw'amazina 10. Mubane natwe twandikire muri commentaire canke udufyondere like kandi urabiko wakoze subscribe. Turahera ku izina ry'icumi mpaka ku izina rya mbere. Tudatevye rero reka dutangure n'izina ry'icumi. Izina ry'icumi dusanga kuri urutonde turasanga izina Nshuti Nziza Levi Juru Jason. Nshuti Nziza Levi Juru Jason. Nshuti Nziza ni izina ry'ikirundi. Levi ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ubumwe. Nayo Juru ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Amerika. Iri zina rishobora no gukomoka mu Bugiriki. Iri zina rikaba risobanuye ngo ufise umutima ukomeye canke intwari. Jason ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye imbabazi z'Imana. Nshuti Nziza Levi Juru Jason. Ku mwanya w'icenda turahasanga izina bita Nganji Aki Gavin Bekir. Nganji Aki Gavin Bekir. Nganji ni izina ry'ikirundi. Aki ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Bwongereza. Iri zina rikaba risobanuye umunyakuri. Gavin ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Pays de Galles canke Wales. Iri zina rikaba risobanuye ngo ukwigenga. Nayo Bekir ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Scandinavia. Iri zina rikaba risobanuye ngo umunyenkomezi. Nganji Aki Gavin Bekir. Ku mwanya w'umunani turahasanga izina bita Ngabonziza Juka Ori Guel. Ngabonziza Juka Ori Guel. Ngabonziza ni izina ry'ikirundi. Juka ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo impano y'Imana. Nayo Ori ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Balatini. Iri zina rishobora no gukomoka mu Bagiriki. Iri zina rikaba risobanuye ngo inzahabu. Nayo Guel ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo gucungurwa. Ngabonziza Juka Ori Guel. Ku mwanya w'indwi turasanga izina bita Ajeneza Giel Elan Degni. Ajeneza ni izina ry'ikirundi. Giel ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo kongera kunezerwa canke iri zina rishobora no gusobanura umunezero wa papa. Nayo Elan ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Bagiriki. Iri zina rishobora no gukomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo umuco. Nayo Degni ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Budagi. Iri zina rikaba risobanuye ngo ingwanyi. Ajeneza Giel Elan Degni. Izina rya gatandatu dusanga kuri urutonde turasanga izina bita Intsinzi Eiji Danvi Gilon. Intsinzi Eiji Danvi Gilon. Intsinzi ni izina ry'ikirundi. Eiji ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Buyapani. Iri zina rikaba risobanuye ngo amahoro. Nayo Danvi ni izina ry'abana b'abahungu ushobora guha n'umwana w'umukobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Bahindi. Iri zina rikaba risobanuye ngo umutunzi. Nayo Gilon ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Iran. Iri zina rishobora no gukomoka mu Barabu. Iri zina rikaba risobanuye ngo ufise umutima ukomeye. Intsinzi Eiji Danvi Gilon. Ku mwanya wa gatanu turasanga izina bita Ishimwe Maru Odin Leina. Ishimwe Maru Odin Leina. Ishimwe ni izina ry'ikirundi. Maru ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina ushobora no kuriha umwana w'umukobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Bayapani. Iri zina rikaba risobanuye ngo uw'agaciro. Nayo Odin ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Norvege. Iri zina rikaba risobanuye ngo ubwenge. Nayo Leina ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka muri Norvege naryo nyene. Iri zina rikaba risobanuye ngo ingwanyi. Ishimwe Maru Odin Leina.
tugushimira wewe umaze gukora subscribe, tugushimira wadufyondeye like, tugushimira nawe watwandikiye muri comment, tugushimira nawe ubana natwe buri munsi mu biganiro. Reka dukomeze n'uru rutonde. Ku rutonde rwa kane turasanga izina bita Irishura Lee Bovy Olson. Irishura Lee Bovy Olson. Irishura ni izina ry'ikirundi. Lee ni izina ry'abana b'abahungu ushobora guha n'umwana w'umukobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Bushinwa, ariko iri zina rishobora no gukomoka muri Irlande. Iri zina rikaba risobanuye ubutunganye. Bovy ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Bahindi b'Abakristo. Iri zina rikaba risobanuye ngo umunyamahirwe. Nayo Olson ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Balatini. Iri zina rishobora gukomoka no mu Bwongereza. Iri zina rikaba risobanuye ngo umunyamwete. Irishura Lee Bovy Olson. Izina rya gatatu dusanga kuri uru rutonde turasanga izina Irutingabo Ravi Feni Jivon. Irutingabo Ravi Feni Jivon. Irutingabo ni izina ry'ikirundi. Ravi ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Buhindi. Iri zina rikaba risobanuye ngo izuba. Nayo Feni ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Bushinwa. Iri zina rishobora no gukomoka mu Bwongereza. Iri zina rikaba risobanuye ngo amahoro. Nayo Jivon ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Bwongereza bwa kera. Iri zina rikaba risobanuye ngo impano y'Imana. Irutingabo Ravi Feni Jivon. Ku mwanya wa kabiri tugenda gusozera uru rutonde turahasanga izina bita Mugenzi Gedi Niven Andino. Mugenzi Gedi Niven Andino. Mugenzi ni izina ry'ikirundi. Gedi ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo intwari ikomeye. Nayo Niven ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Scotland. Iri zina rishobora no gukomoka muri Irlande. Iri zina rikaba risobanuye ngo umutagatifu muto cyangwa umweranda muto. Nayo Andino. Andino ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Espagne. Iri zina rikaba risobanuye ngo Imana itanga. Mugenzi Gedi Niven Andino. Tugiye kurangiza urutonde. Reka tugushimire wowe ugejeje ikiganiro hano hantu. Uri umuntu w'agaciro kuri twebwe kuko niwe utuma udushigikira, niwe utuma udutera intege. Dusozere uru rutonde n'izina rya mbere. Izina rya mbere usanga kuri uru rutonde turasanga izina bita Nzima Joao Ano Emeti. Nzima Joao Ano Emeti. Nzima ni izina ry'ikirundi. Joao ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Portugal. Iri zina rikaba risobanuye ngo Imana y'inyembabazi. Ano ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Budagi. Iri zina rikaba risobanuye ngo imbabazi z'Imana. Nayo Emeti. Emeti ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Bahindi b'Abakristo. Iri zina rikaba risobanuye ngo Imana ni nyenkomezi. Nzima Joao Ano Emeti. Mwakoze kuduha umwanya wanyu. Nimba wakunze izina ndabakwa dufyondeye like. Ibisigaye mugumane natwe tubarundi rutonde. Murakoze cyane.